neupeuduek ateueh gunong nyan. Geucok apui cék nyan lé Jibril, geupeuduek teuk di ateueh saboh bukét. Beugitu geupeuduek di ateueh bukét nyan lé Jibril, beureutôh gunong. Ipeupeue aneuk batée simiet laôt. Susah Jibril hana geutamong peugöt. Geutanyong lé Jibril, "Ya Allah, nyoe meunyoe apui nyoe na lam donya nyoe hana pat takeubah, ya Allah. Ho lôn mé apui nyoe?" Walaupun ka lheueh geuindrang, geujaweueb lé Allah, "Kembalikan dia kepada tempatnya." Apui neuraka nyang ubé ujong jarôm nyang ka lheueh geuindrang lam ié laôt lé Jibril watée geulakée puwoe keulayi keudeh dalam nuraka lé Jibril geuyue puwoe lé Allah, iklik apui nyoe. Jibril, "Mina sayang na keu lôn bék lé neupuwoe bak thon." Nuraka, ya, itu nuraka. Itanyoe ureuëng biasa dah. Nyoe nyang keuneuk peugah, deungoe beugah, bék lalén deungoe cerita. Itanyoe manusia lagée-lagée hi hana salah teuh. Apui nuraka nyang ka ithée leupie trok keunoe dunia, dia gundah kalau dikembalikan kepada tempat asalnya. Jibril, bék neupuwoe lôn Jibril dalam bak teumpat thot. Pakon? Bék cit, ilôn hai kuduek inan dipeugah lé apui. Karena apui nyoe makhluk Allah, teuma boh apui neupeugah jih memang lagée nyan geucipta lé Allah. Meukiban dudoe cerita jih, apui nyoe teutap geupuwoe bak thot teungku hana geukeubah inoe lam donya. Man, Nabi Adam ngon peue geumagun? Geumagun lé Nabi Adam ngon asab aneuk batée nyang keunong apui bunoe. Nyang kana lagée lungkée tanyoe magun lungkée ureuëng jameun. Ureuëng jameun sira geumagun apui hu nyang ateueh lungkée nyan geuteung keu meusén. Ngon seuuem batée sehingga geukheun putra eungkot masen teuseumbam awak nyoe hana ijong. Nah, pulo aneuk miet lahé lam kota meuidong rasa that nyan. Nah, mupah mangat eungkot masen teuseumbam geupeugah, padahai kon hana minyeuk ngon jroh. Nyan akai ureuëng jameun. Ha, ilôn kareuna ureuëng gampông, meureumpok pajoh eungkot masen teuseumbam nyan. Eungkot masen kadra geupeuduek nyan ateueh batée dapu. Ha. Ateueh nyan puna ni, ateueh lungkée geukheun, nyan tareumpok pajoh. I Nabi Adam geucok barangkapeue makanan nyang geukira jeuet keu makanan, geupeuduek ateueh batée. Ha, geupeuduek ateueh batée nyang beukah keunong apui cék nyang ka lheueh geuindram lam ié laôt bunoe. Masak makanan Nabi Adam barô geupajoh. Nyang geutot lé Nabi Adam kon ateueh apui, ateueh uapan panas nyang pernah bersentuhan dengan apui nuraka jameun. Nyan keuh jeuet hai Teungku meutuwah, inan keuh seujarah bak semua benda nyang na dalam dunia nyoe, di situ ada bintik apinya. Nyang lheueh nyoe kan ka ipeugét filem ka. Filem-filem seujarah jameun, pura-pura cara udeb ureuëng jameun. Watée pakat peuhu apui lam uteuen, cok putra na ni kayée ngon kayée. Ha, icok kayée, ipleue kayée ngon kayée, keuneulheueh buet hu apui. Pane apui? Apui keunong jameun. Antara bék na cerita bak kayu api, gohlom na. Nyang na gunong berapi, kayu api hana. Nyang na kayu apui nyan hana tong teumeugoe. Tutong rumoh hana meujan jeuet. Watée ka tapleue-pleue itu biet nyan sabab batée ngon batée na apui, karena lam tanoh na beusoe, mupok beusoe ngon beusoe itu biet apui. Itu adalah awal mula, na'udzubillah min zalik, meunyoe berhadapan dengan neraka. Hijrah Nabi Adam keunoe u dunia untuk memberikan pengalaman tertentu kepada anak cucunya. Ka, meunyoe tapeugah mandum nabi, nyoe kon poh 12, adak poh 13 pih hana nampak piôh. Ka, ka saboh ilée. Sigohlom geuhijrah Nabi Musa geulingkeue laôt. Nabi Musa na geuhijrah, tepatnya pada 10 Muharram. Sebelum Nabi Allah Nuh neuhijrah, neuék dari tanoh, neuminah dari tanoh, neuék lam kapai, yang juga kejadiannya pada 10 Muharram. Nyang geukheun uroe Asyura. Asyura nyan bahasa Arab, artinya uroe keu-10. Sigohlom Nabi Idris geupinah lé Allah dari bumoe, dari donya bumoe nyoe geupeuék bak langét. Nabi Isa geupinah lé Allah Taala keudéh u langét. Na nabi-nabi laén, na hamba-hamba terpilih nyang laén nyang melakukan hijrah. Salah satu di antara kelompok yang berhijrah pada masa itu adalah hamba yang beriman, hamba yang terpilih untuk keselamatan dunia wal akhirah. Itulah berita mereka, kisah mereka ada dalam Al-Quran yang dinamakan dengan Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi 319 thon. Na nyang peugah 311 thon. Na nyang peugah 313 thon. Mereka berhijrah, meninggalkan keramaian, tertidur di dalam gua yang begitu lama. Keuheundak Allah Taala, ureuëng nyan seulamat hingga dengan masa jiteupeue lé ureuëng. Na lom teungku nyang hijrah meureutoh thon. Tho, na nan dalam Al-Quran. Namanya adalah Uzair alaihissalam, yang dituduh lé awak Yahudi, dia itu aneuk agam Allah. Awak Nasrani ipeugah Isa aneuk Allah, awak Yahudi ipeugah Uzair ibnullah. Nyan dalam Al-Quran. Uzair geuteubiet i gampông, geujak u lampôh kurma. Watée geuwoe sisat, teungeut gobnyan dalam perjalanan, pingsan dengan bahasa geutanyoe. 100 thon teungeut, baru jaga geuh. Watée jaga keulidée ka maté, tuleueng tinggai, taloe keulidée tinggai, boh anggor nyang gobnyan puwoe i lampôh, boh anggor mantong lagée thot. Eumpang boh anggor ka jeuet keu abée. Jaga teungeut geuh Uzair, geucok aneuk anggor sineuk, geucok boh kurma sineuk geupajoh. Karena ka deuk geuh 100 thon hana geupajoh makanan. Teungeut geuh. Nyan dalam kisah awak Yahudi, tapi ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, katanya. Geutanyoe kon tadeungoe bak Yahudi. Beudôh Uzair woe u gampông. Bajée mantong lagée thot hana beukah. Dawa lah awak Yahudi. Karena dudoe terbukti nyoe Uzair nyang gadôh jameun nyang geupeugah lé nèk, peue kheun lé awaknyan, hana mungken gobnyan jeuet geumudeb trok bak 100 thon, hana geuwoe u gampông, hana makanan, meunyoe kon aneuk Allah. Nyan kheun Yahudi. Nauzubillah, itu salah besar. Nyan keuinan pendapat Fir'aun dudoe. Pendapat ureuëng-ureuëng awai. Meunyoe peureulée ngat na makanan, óh watée tanyoe tateubiet lam donya nyoe lheueh maté teuteungoh, watée trok uroe kiamat, awaknyan diceritakan, dibanding-bandingkan udeb Uzair dengan uroe kiamat teungoh, beuna beukal, na dalam pemahaman manusia zaman sekarang, artinya na ilmu sesat yang berkembang dalam masyarakat dan pernah berkembang ata nyan di Aceh. Ureuëng droen juga neutupat, nyang hana mupat neuseutôt that treuk bék tapeugah inong. Pernah berkembang di Aceh aliran tanom kanot. Nyan deungoe ureuëng droen? Di lambat. Lambat, lambat cerita, lambat lakonan, lalée ngon main chip, hana meureumpok baca. Nah, lalée ngon main chip, hana meureumpok deungoe berita. Hana meureumpok baca berita. Ha, jadi tanom kanot, tanom kompor, tanom breueh dua aré, tarimi, wa boh, peue nyang na mudah lah. Tanom pat tanom, lam tanoh. Pajan tanom, sigohlom maté. Keupeue tanom, ngat na beukai. Óh watée tawoe bak uroe pagi. Geupike nyan na pat magun deungon idéh. Nyan nyang keubeue buet nyan aliran Fir'aun. Dan euntak uroe nyoe, meunyoe di luwa Islam ka na tadeungoe saboh peumahaman daripada ureuëng di luwa Islam, watée maté ureuëng lam donya nyoe, lheueh itanom, nyan i sampéng manyét, ipeuduek kipah angén, ipeuduek dispenser, ijok cangkôi, ijok geulungku, ikiran, jak piknik nyoe. Nyan na aliran euntak ngon singoh. Nyan dasar ipat kuasa Yahudi, nyan bahagian daripada aliran Yahudi. Beumeungerti geutanyoe kon nyan nyang geuyue keubah beukal. Uzair, dia itu hamba Allah. Ha, cuman cerita gobnyan na dalam Al-Quran. Uzair juga telah berhijrah. Dan óh watée dudoe lom, dalam masa nyan na geuhijrah lé Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi geupeuhijrah lé Allah untuk menyelamatkan iman dan Islam. Intinya, peue tujuan hijrah? Peue tujuan geutanyoe memperingati tahun baru Islam ataupun memaknai makna hijrah? Tujuan daripada hijrah, melangkah ke depan kepada arah yang lebih baik demi menyelamatkan iman dan Islam, sebagaimana yang pernah dilakukan dan juga tempat yang geutanyoe duek nyoe. Ini adalah hasil keputusan yang sangat panjang dalam ingatan almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu. Tabaca sikrek Fatihah kepada ayahanda geutanyoe, ureueng syik geutanyoe, nyang ka lheueh neupeudong teumpat nyoe untuk geukeubah kepada umat Muhammad sebagaimana mimpi yang ada dalam jiwa beliau sendiri watée gobnyan selama udeb dalam dunia nyoe. Beliau mencari, lôn deungoe cerita, dengan beliau lôn hana pernah bertemu, na meurumpok dengan almarhum. Baroe jih, hai peue baroe jih sigohlom gobnyan meuninggai. Gobnyan hana geuturi lôn, lôn turi gobnyan. Saya pernah bersalaman cuma tiga kali. Watée lôn jak-jak keunoe Banda Aceh, lôn deungoe cerita-cerita bak ureueng tuha-tuha. Beliau bekerja dan terus bekerja demi bermanfaat untuk Muhammad-Muhammad di mana pun mereka berada. Cara geumeuseudeukah keu mandum ureueng nyang ka geupeugah seumeujid. Meunyo geuneuk bi bu mandum ureueng kadang hana habéh trok, tapi geumeunyo geukeubah seumeujid, insya Allah Taala trok. Maka nyoe paih teuingat keu beliau, ha, sebagai rasa terima kasih geutanyoe kepada beliau nyang ka geutitip nikmat lé Allah Taala melalui tangan beliau, inoe tabaca Fatihah sigoe treuk khusus kepada beliau dan ahli keluarganya. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa khususan ila ruhi abdika zalil Haji Bisri wa usulihi wa furu'ihi. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Semoga Fatihah geutanyoe trok dalam leumo beliau geupeutrok lé Allah. Dan trok, beutayakin trok. Man ék trok, trok. Na ayat Al-Quran, na hadis, dum nyang tukang jamin trok, oh ya. Hijrah. Tujuan hijrah untuk peutheun iman, peuseulamat Islam. Nabi geutanyoe ka lheueh geuhijrah. Lé para ureuëng awai-awai juga ka lheueh geuhijrah. Nabi Muhammad kon sigoe geuhijrah. Berulang kali Nabi berhijrah demi menyelamatkan iman dan Islam. Kenapa Rasulullah berani berhijrah? Karena dalam ingatan pikiran Rasulullah yang terbayang siang dan malam, Islam masih tegak di atas muka bumi. Makanya Rasulullah geutem. Dan hana teungku nyang tem hijrah kecuali si ureuëng sayang keu Islam. Hijrah nyoe luwah that makna, Teungku. Kon makna hijrah sekadar peringati-peringati thon hijrah. Meunyoe geutanyoe tapakat peringati tahun baru Islam demi mengingat kembali apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah, jangan sekadar ada dalam pembicaraan. Tolong mengerti dengan perjalanan kehidupan geutanyoe, terapkan dalam kehidupan pribadi dan aneuk keluarga geutanyoe. Padum goe Nabi geutanyoe geuhijrah dari Meukah geujak u Taif. Bèrèh han bèrèh, watèe itanyong lé ureuëng keupeue neuplueng Muhammad u Taif. Geutanyong lé Abu Bakar, "Ho tajak Muhammad, ho tajak Rasulullah?" "Taplueng u Taif." "Pakon?" "Tanyoe tapeuseulamat droe kon yo."